Mandake Washington Arobi waiba bagere ya penalty namhlanje uGaston Sirino akawuqala ngomdlalo Lilepo kuya lapha ke kulilepo bamba lento goalkeeper bamba lento kuya lapha ke ilollipop Lilepo bayambiza ke lapha kabalanjeni kulilepo bathi ke awusibuyisele ithemba welollipop ubhekene noJarenda Johnson kuya lapha ke ilollipop siyayimunya Buka oh Windodo Johnson Wadumizandla walala nayo uJohnson wathi uyavuka wavuka sebekhona bosuthu balibamba nje leli bhola balikhiphela ngaphandle kwaba ke Lilepo